Oke, halo semuanya, ketemu lagi sama gue Tommy dan selamat datang di video tier list mechanical keyboard di tahun 2024 versi gue ya. Jadi ini bisa dibilang sebagai persembahan terakhir gue atau video terakhir gue di tahun 2024 ini ya. Karena gue bakal upload video ini di tanggal 31 Desember supaya bisa ngepas juga sama momen 11 atau 1 Januari. Karena harusnya tanggal kembar lagi itu bakal banyak diskon juga ya. Jadi kalian bisa jadiin video ini jadi referensi buat kalian yang mungkin aja lagi ngincer keyboard gitu kan, dan bisa aja pakai voucher-voucher di tanggal 1 nanti. Nah, sebelum kita masuk ke videonya, gue mau disclaimer dulu kalau tier list ini itu bakalan sama tier list gue yang mouse gaming lokal ya. Jadi semua hal yang gue sebutkan di video ini itu berdasarkan purely opini gue. Jadi kalau misalnya kalian gak setuju sama tier list ini ya gak masalah, karena sama halnya dengan mouse, keyboard juga ada banyak hal-hal yang berdasarkan preferensi gitu, berdasarkan apa yang kalian suka dan apa yang gue suka gitu. Jadi belum tentu yang gue suka dari sebuah keyboard itu kalian suka juga dan sebaliknya. Dan ada satu note lagi, untuk tier list mechanical keyboard di 2024 ini gue bakalan cuma ngebikin atau ngebuat tier list ini dari semua keyboard yang udah gue pernah review di channel gue di tahun 2024 ini ya. Jadi kalau misalnya ada keyboard yang kalian tanyain tapi ternyata masih belum pernah gue review, ya nggak bakal ada di tier list ini gitu. Jadi yang ada di tier list ini cuma purely dari apa yang udah pernah gue review aja, karena untuk bisa ngenilai keyboard ini, keyboard in general lah, menurut gue itu gue harus nyobain secara langsung dan harus pakai dulu gitu. Jadi kalau misalnya gue cuma ngeliat dari review orang atau dari misalnya foto-foto atau dari Instagram, dari postingan-postingan brandnya gitu, gue nggak ngerasa convince gitu. Gue harus nyobain sendiri dan pakai keyboardnya sendiri minimal ya 3-4 hari lah untuk dapat feel-nya, dapat fungsionalitasnya gitu, supaya gue bisa nilai keyboard ini. Dan kalau misalnya gue kilas balik, ternyata cukup banyak juga keyboard yang gue review di tahun ini ya. Kalau nggak salah gue hitung itu ada sekitar 26-27 keyboard khususnya untuk yang mechanical keyboard. Nah, sebenarnya gue ada sempat nge-review beberapa keyboard di luar mechanical keyboard ya. Kayak misalnya kemarin sempat nge-review yang keyboard Office yang Rexus punya tuh, yang KL100 sama KL200. Terus ada sempat nge-review keyboard Rapid Trigger juga. Tapi gue nggak akan masukin keyboard itu di tier list ini, karena yang pertama kalau yang keyboard Office gitu itu kayak keyboard general aja, bukan mechanical keyboard, dan gak banyak yang bisa dinilai gitu. Dan yang kedua, kalau misalnya untuk yang keyboard Rapid Trigger itu gue nggak bisa nilai juga karena gue kurang banyak benchmarknya gitu. Jadi gue nggak ngerasa qualified enough untuk nilai keyboard Rapid Trigger yang pernah gue review, karena ya simply gue belum pernah nyobain segitu banyaknya Rapid Trigger keyboard gitu. Jadi karena gue udah berkutat di dunia mechanical keyboard dari tahun 2020 gitu ya, udah 4 tahun kehitung sekarang. Jadi gue lebih pede untuk nilai yang purely mechanical keyboard aja gitu. Jadi untuk tier list ini bakal purely mechanical keyboard aja. Nah, untuk line up keyboard yang ada di tier list ini bisa kalian lihat sekarang di layar kalian itu ya. Yang pertama itu ada Epomaker X Aula F75, terus ada Leobock Hi98, ada Leobock K81, ada Noir N1X, Noir Spade 65, ada Noir Timeless 82 V2, ada Pau 65, ada Press Play Apollo 61 Lite, ada Rexus Daiwa D87, ada Ryunix XO723, ada Techwear Spectre 75, ada Bridge 75, ada Techwear Spectre 96, ada Vortex Series GT65 Beyond yang barusan kemarin banget gue review ya. Terus ada Vortex Series NS75, ada Waycraft Record. Tapi untuk yang di tier list ini gue masukin yang V2 nya aja, karena kayaknya untuk yang V1 yang gue punya itu udah nggak ada ya. Tapi basically yang V2 ini cuma versi wirelessnya aja gitu. Terus ada Waycraft Stars 80 atau Stars 80, ada Yunzi B75 Pro, ada Yunzi YZ87, ada Epomaker Brick 87, ada Epomaker Galaxy 70, ada Epomaker RT80, ada Epomaker Shadow X, Epomaker Tide 65, Epomaker Tide 75, sama I Love B B87. Ini kalau dilihat-lihat banyak banget nih keyboard Epomaker ya. Nah, jadi itu dia untuk line up keyboardnya yang bakal masuk ke tier listnya. Dan untuk tier listnya sendiri ini bukan kayak tier list biasa gitu. Ini gue bikin ada beberapa tier yang nggak bisa dinilai berdasarkan kayak tier S aja atau tier A aja atau tier B aja gitu. Nggak bisa ya, karena keyboard ini tuh banyak banget faktornya yang bisa dinilai gitu. Jadi di sini gue bikin tiernya itu agak unik ya. Jadi yang pertama paling
paling atas itu ada personal favorite yang bakal gue masukin di akhir video ya. Jadi dari semua keyboard yang pernah gue review di tahun ini, yang mana yang jadi favorit gue. Terus yang kedua itu ada tier must buy ya. Jadi tier must buy ini basically keyboard yang kalau misalnya kalian ada budgetnya itu harus banget dibeli, karena memang keyboardnya tuh sebagus itu untuk harga yang kita bayar gitu. Jadi kita dapetin banyak banget dari harga yang kita bayar. Dan ya kalau misalnya budgetnya pas sama kalian, dan kalau misalnya kalian emang lagi nyari keyboard, ya keyboard ini yang harus kalian consider untuk dibeli gitu. Terus yang ketiga ini ada tier lucu ya, bagus tapi kemahalan ya. Jadi ini tier untuk keyboard yang sebenarnya bagus tapi menurut gua kemahalan gitu. Jadi kayak ya kurang affordable aja lah, kurang bisa diraih harganya untuk kalayak umum gitu. Cuma segelintir orang aja yang mungkin bisa gelontorin duit untuk beli keyboard yang ada di tier ini. Tapi ya keyboard ini bagus, cuman kemahalan aja. Terus ada juga tier keempat yang namanya bagus tapi ada yang lebih bagus. Jadi memang di tier list ini itu ada beberapa keyboard yang go head to head banget gitu ya. Jadi nanti bakal ada yang masuk ke must buy, tapi ada juga yang masuk ke bagus tapi ada yang lebih bagus. Karena dia itu bagus tapi rasanya dia jadi second place-nya gitu. Jadi cuma alternatif kalau misalnya yang first place-nya itu stoknya habis gitu. Jadi ya itu bakal masuk ke tier bagus tapi ada yang lebih bagus. Terus ada tier B aja. Jadi ini keyboard yang sebenarnya biasa aja gitu ya. Bisa dibeli, bisa nggak dibeli juga. Tergantung kalian tuh suka apa nggak sama keyboardnya gitu. Jadi biasa aja gitu. Jadi ya nggak jelek tapi nggak gitu bagus lah. Jadi ya self-explanatory lah sebenarnya di tier B aja ini. Terus ada tier unik ya. Jadi ini untuk keyboard yang menurut gue itu unik, punya ciri khasnya masing-masing, punya ciri khasnya sendiri gitu, dan punya elemen-elemen yang ya bisa dibilang nggak ada di keyboard lain gitu. Jadi bakal masuk ke tier unik ini. Terus ada tier kebanyakan gimmick ya. Jadi ini kebalikannya dari keyboard unik. Kalau menurut gue keyboard unik itu gimmicknya lucu atau gimmicknya fun to have gitu, kayak menarik. Nah kalau yang kebanyakan gimmick ini tuh gimmicknya nggak jelas dan nggak berguna gitu menurut gua. Jadi keyboard yang mungkin kebanyakan gimmick itu bakal masuk ke tier ini. Dan yang terakhir itu ada tier nggak usah beli. Dan ya tier ini tuh basically buat keyboard yang misalnya udah ketinggalan zaman, atau keyboard yang ya sekedar di harganya tuh nggak perlu dibeli sih, karena pasti masih banyak yang lain yang bisa kalian beli untuk dapetin yang lebih bagus dan lebih banyak juga fiturnya gitu. Jadi itu dia untuk list dari tier-tier yang gue pakai untuk tier list mechanical keyboard 2024 ini. Dan kita langsung masuk aja ke keyboard pertama, yaitu di sini ada Epomaker X Aula F75. Nah, Aula F75 ini tuh menarik ya, karena waktu dia pertama kali launching atau pertama kali rilis, ini tuh sempat ngerusak pasar gitu ya. Karena emang ini keyboard 75% yang emang bagus banget ya pada saat itu. Dia punya sound profile yang creamy, talky gitu, yang disukain banyak orang. Terus layoutnya 75%, secara estetik juga oke banget gitu ya. Terus dia 75%-nya juga 75% yang bukan exploded. Walaupun ada knobnya, tapi layoutnya masih bisa lebih enak lah untuk dilihat dibanding 75% yang exploded gitu kan. Cuman memang Aula F75 ini punya kekurangan. Pada saat rilis itu dia PCB-nya masih north facing, dan setahu gue ya, seinget gue itu dia belum compatible sama QMK ataupun VIA. Jadi masih harus pakai software sendiri. Tapi secara desain, secara form factor gitu ya, Aula F75 ini tuh bagus banget bisa dibilang di harganya pada saat dia rilis. Jadi kalau misalnya gue disuruh nilai si Aula F75 ini sekarang gitu ya, setelah beberapa bulan gitu dan banyak keyboard baru lagi yang bermunculan, gue bisa tetap bilang si Aula F75 ini bagus, tapi ada yang lebih bagus gitu. Walaupun untuk yang Aula F75 ini sekarang kalau nggak salah itu ada yang versi south facingnya PCB-nya, cuman emang lebih mahal dikit ya kalau nggak salah. Nah untuk keyboard yang lebih bagus dari Aula F75 ini apa itu nanti ya gue jelasin. Cuman untuk sekarang gue bakal taruh si Aula F75 ini di tier bagus tapi ada yang lebih bagus. Oke, sekarang kita masuk ke keyboard kedua yang ada di tier list ini ya, yaitu Leobook Hi98 atau Hi98 ya. Jadi ini sebuah keyboard full size. Dia itu full size compact dari Leobook yang udah aluminium keyboardnya, yang menurut gue itu sebenarnya bagus juga ya untuk sebuah keyboard full size aluminium yang compact gitu. Karena gue bisa bilang si Leobook Hi98 ini tuh semacam versi lebih murahnya dari Zoom 98 gitu ya. Karena waktu itu gue udah pernah review yang Zoom 98 juga. Terus habis itu gue nyobain si Leobook Hi98 ini. Cuman memang Leobook Hi98 ini punya beberapa kekurangan ya, dimana salah satunya untuk keyboard yang harganya di atas 1 juta itu dia belum kompatibel sama QMK ataupun VIA gitu. Jadi masih harus pakai software sendiri. Cuman memang lagi-lagi ya, akhir-akhir ini tuh keyboard udah
ya atau brand-brand itu mampu buat bikin keyboard dengan form factor yang bagus gitu. Dan Leobook H98 ini salah satu contohnya, di mana dia itu dampening medianya udah bagus banget, PCB-nya udah south facing juga gitu kan kalau nggak salah, terus udah triple mode connection juga. Dan untuk sebuah keyboard aluminium full size yang bisa kalian taruh di setup kalian tanpa harus ribet kabel gitu, dan harganya nggak sampai 2 juta ya seingat gua untuk harga aslinya, itu sebenarnya udah bagus. Cuman Leobook ini masih belum ada distributor resminya di Indonesia. Jadi kalau misalnya kalian mau beli keyboard Leobook, itu harus langsung dari Cina atau dari mainland. Dan kalau misalnya beli langsung dari mainland, itu bakal kena pajak sama kena ongkir. Jadi kalau misalnya kita akumulasikan harganya, itu jadinya bisa sampai 2 jutaan cuy kalau misalnya mau beli si Leobook H98 ini langsung dari mainland China. Aduh susah banget ngomongnya. Jadi sayangnya gue harus taruh si Leobook H98 ini di bagus tapi kemahalan kalau menurut gue ya, karena sebenarnya si Leobook H98 ini tuh bagus ya menurut gue. Cuman memang karena faktor tadi harus bayar pajak sama bayar shipping juga, itu jadi bisa nyentuh 2 juta harganya gitu, dan itu agak kemahalan sih kalau menurut gua untuk sebuah keyboard yang terutama belum ada QMK ataupun VIA-nya gitu. Kalau misalnya dia ada distributor resminya, terus bisa nyentuh harga di 1,5 juta atau 1,6 juta lah paling mentok gitu ya, itu mungkin menurut gua akan lebih reasonable untuk sebuah keyboard aluminium yang full size gitu ya. Karena kan semakin gede keyboard pasti semakin banyak material yang harus dipakai, dan ya wajar aja kalau misalnya lebih mahal daripada keyboard aluminium yang entah 65% atau 75% gitu kan. Jadi ya gitu sih, kalau menurut gua kalau dia harganya di 1,5, dia mungkin bisa masukin masih bisa gua masukin ke tier must buy gitu. Tapi kalau misalnya udah di atas 2 juta gitu, gua rasa agak kemahalan sih. Oke, kita lanjut ke keyboard selanjutnya ya, yaitu Leobook K81. Sebenarnya nggak banyak yang bisa gue jelasin dari si Leobook K81 ini ya. Dia itu basically keyboard 75% wireless yang bodinya itu full pakai polikarbonat gitu. Dan menurut gua itu bisa menjadi konsep yang bagus kalau misalnya eksekusinya bagus. Kayak misalnya modelan custom keyboard, kayak kalau nggak salah tuh dulu keyboard apa ya yang full polikarbonat tuh, kalau nggak salah KB Defense D65 ya kalau nggak salah, atau Mode juga pernah bikin keyboard yang full polikarbonat gitu. Bodinya gue udah agak lupa sih, soalnya udah lama banget gue nggak ngikutin perkembangan brand-brand custom keyboard gitu, karena saking banyaknya brand-brand pre-built dari Cina yang udah bagus-bagus gitu kan. Cuman Leobook K81 ini implementasi keyboard full polikarbonatnya menurut gue jelek ya. Gue nggak bisa bilang kurang bagus juga, gue bisa bilangnya itu dia jelek untuk implementasinya, karena jadinya bikin keyboardnya tuh kurang enak dilihat, apalagi dengan RGB-nya yang terlalu ngejreng gitu. Terus kayak keycaps-nya yang dipaksain pakai polikarbonat juga, terus ada knobnya dan knobnya juga jelek kelihatannya gitu. Ini menurut gue ya, ini opini gue. Jadi kayak Leobook K81 ini apa ya, bisa dibilang keyboard yang gimmicknya tuh kebanyakan, tapi dia juga mahal gitu. Jadi kayak menurut gue sih gak usah beli dah. Kalian kalau misalnya punya duit dan pengen cari keyboard polikarbonat gitu, misalnya kalian penasaran sama keyboard polikarbonat itu kayak gimana, itu gue sangat sarankan untuk cari opsi lain aja kalau bisa yang tadi gue sebutin gitu ya, atau custom keyboard yang memang serius dibikin polikarbonat dan bagus gitu, daripada beli keyboard yang satu ini sih. Karena menurut gue keyboard ini agak terlalu banyak gimmicknya tapi kemahalan juga, jadi ya masuknya ke tier gak usah beli gitu. Nah, kita lanjut ke keyboard selanjutnya. Nah, ini kita mulai ya masuk ke salah satu keyboard lokal juga dari Noir. Ini Noir N1X yang gua nobatkan waktu itu sebagai keyboard 65% yang lebih bagus bahkan daripada Noir Spade 65 sebelum Noir Spade 65 itu bisa QMK ataupun VIA gitu. Karena pada saat itu Noir N1X itu dirilis dengan konsep yang menurut gua mateng banget, udah bisa QMK VIA juga, harganya juga masih 1 jutaan kecil ya, nggak terlalu mahal, dan secara layout juga sangat amat menarik untuk dilihat. Build quality-nya juga bagus banget, udah selevel kayak keyboard Epomaker dan Leopold gitu ya. Build quality-nya bagus banget, dan menurut gua si N1X ini tuh waktu dia rilis itu bagus banget, dan sebenarnya bisa banget masuk ke tier must buy gitu. Kalau misalnya gue bikin tier listnya kemarin pas dia baru rilis. Cuman lagi-lagi kita udah ada di penghujung tahun dan semakin banyak kompetisi yang datang dari dunia keyboard, terutama dari brand-brand Cina yang bikin pre-build bagus-bagus gitu. Dan untuk harganya si Noir N1X ini sebagai keyboard plastik, walaupun dia udah kompatibel sama QMK VIA, terus keycapsnya bagus, build quality-nya bagus gitu ya, tapi kalau misalnya kita lihat
kompetisinya ya, yang mana udah ada keyboard 1 jutaan aluminium yang udah bisa QMK atau VIA juga gitu, ataupun saingan-saingannya yang sesama keyboard plastik yang udah bisa VIA juga tapi harganya di bawah 800.000. Itu tuh saingannya si Noir N1X ini tuh vertikalnya ke atas sama ke bawah gitu. Jadi dia ada di posisi dimana dia digempet dari atas sama bawah. Jadi agak susah juga untuk taruh si Noir N1X ini di tier yang must buy sekarang gitu. Kalau sekarang gue bisa nilainya dia itu bagus, tapi agak sedikit kemahalan sih kalau menurut gua. Kalau misalnya si Noir N1X ini tiba-tiba turun harga jadi 800.000 gitu, atau ya 850.000, atau mungkin mentok banget di 900.000, gue bisa bilang Noir N1X ini jadi salah satu keyboard must buy. Tapi nyatanya kalau nggak salah gue kemarin lihat itu terakhir si Noir N1X ini harganya masih 1 jutaan. Jadi gue nggak terlalu bisa rekomendasiin dia sebagai keyboard yang must buy sih kalau menurut gue pribadi ya. Walaupun keyboard ini bagus banget, dan kalau misalnya kalian punya duitnya dan pengen banget punya keyboard yang emang konsepnya mateng, desainnya keren, dan enteng juga, bisa dibawa kemana-mana sebagai keyboard wireless, gue sangat rekomendasiin si N1X ini. Tapi kalau misalnya kalayak umum gitu ya, orang-orang biasa gitu yang nggak terlalu punya preferensi terlalu banyak, ini agak kemahalan sih. Nah, kita lanjut ke keyboard selanjutnya ya, yaitu Noir Spade 65, which is jadi salah satu keyboard yang masuk ke koleksi pribadi keyboard gua yang sekarang, yang versi barunya yang udah QMK VIA compatible juga. Cuman walaupun dia itu masuk ke koleksi keyboard personal gua masih belum bisa bilang kalau si Spade 65 ini menjadi keyboard yang must buy. Kenapa? Betul, karena dia kemahalan. Menurut gua Spade 65 ini harganya terlalu mahal untuk sebuah keyboard 65% aluminium ya, dimana saingannya itu udah banyak banget yang lebih murah, yang fiturnya bisa dibilang hampir nyaingin atau bahkan sama gitu, bisa QMK dan VIA juga. Walaupun secara paket pembelian mungkin kalah jauh sama si Spade 65 ini ya. Cuman kan yang namanya keyboard itu kita lebih mentingin keyboardnya daripada paket pembeliannya gitu ya. Ini gua ya. Cuman kalau misalnya kita lihat as a whole package, memang si Noir Spade 65 ini bisa dibilang worth it, karena dia dapat carrying case, dapat oil cable segala macam gitu lah. Keycapsnya juga bagus gitu. Cuman ya namanya keyboard gitu kan, kalau misalnya kita bandingin ada keyboard lain yang sesama keyboard, dan kita ambil keyboard sama keyboard aja diversusin gitu tanpa hal-hal tambahan lainnya, itu ya Spade 65 ini sebenarnya rata gitu, sama keyboard-keyboard 65%, kayak misalnya let's say Dark Alien R65 gitu, atau Yunzi AL66 gitu. Sebenarnya mirip-mirip gitu, cuman memang si Spade 65 ini menang di desain sama udah compatible sama QMK atau VIA. Tapi price tag 1,8 juta ke atas itu menurut gua agak kurang justifiable sih. Jadi menurut gua si Spade 65 ini bagus, tapi lagi-lagi kemahalan ya. Jadi kalau misalnya dia bisa turunin harga ke 1,5 juta gitu, itu gua bisa masukin dia ke tier must buy. Tapi kalau masih dengan harga segini, gua rasa masih lebih banyak opsi lain yang lebih bagus sih. Oke, kita lanjut ke keyboard selanjutnya. Di sini ada Noir Timeless 82 V2. Nah, Timeless 82 V2 ini tuh sebenarnya keyboard yang menurut gue pribadi itu salah satu keyboard lokal terbaik yang pernah dibikin dari semua brand lokal ya. Jadi dia itu ibaratnya keyboard yang jadi dari semua feedback dan semua masukan, dari semua saran dan kritik dari komunitas ke Noir gitu. Jadi Noir tuh nyerap semua saran, kritik, semuanya feedback, masukan dia serap, terus dia bikin jadi si keyboard Timeless 82 V2 ini ya, dengan segala fiturnya. Dia bisa multi layout, ada udah bawaannya itu screw in stabilizers, terus udah QMK dan VIA compatible, PCB-nya udah flex cut, dan ya itu tadi multi layout juga gitu, dapat 2 plate juga, dan secara desain juga cukup mateng ya secara konsep gitu, karena dia bikin desain tematik yang Ragnarok sama yang satu lagi apa ya, yang biru, gue lupa, pokoknya ada satu tuh, ada yang putih sama yang biru. Cuman lagi-lagi memang pasar keyboard ini lagi ketat banget, karena ya itu brand-brand pre-built Cina ini tuh bisa bikin keyboard yang lebih bagus atau sama bagusnya, tapi harganya bisa lebih dipres gitu ya. Mungkin karena mereka langsung bikin di sana, terus ekspor ke sini juga mungkin lagi murah-murahnya gitu ya, gua nggak ngerti gitu. Jadi Timeless 82 V2 ini tuh ada di posisi yang lagi-lagi kehimpit dari atas sama bawah gitu. Jadi secara ke bawah itu ada keyboard-keyboard plastik yang sama bagusnya tapi lebih murah, yang ke atas
lebih banyak juga keyboard aluminium 75% yang harganya mungkin mirip-mirip tapi ya aluminium gitu, bukan plastik gitu kan. Jadi lagi-lagi gue harus taruh keyboard Noir lagi nih ya. Si Timeless 82V2 ini sebenarnya bagus, tapi kemahalan ya, dengan price tag 1,3 juta ya untuk full buildnya. Jadi memang keyboard ini tuh bagus banget kalau misalnya kalian itu orang yang emang hobi banget gitu dalam custom keyboard, karena ya ini sebenarnya custom keyboard bukan pre-build, cuman ya karena dia dijualnya full build gitu jadi bisa dibilang pre-build, tapi secara internal dia itu kayak udah kayak custom keyboard gitu. Cuman lagi-lagi video ini gue bikin buat kalian yang kalayak umum ya, orang-orang yang memang umumnya aja gitu punya duit dan emang lagi nyari keyboard, preferensinya juga belakangan gitu. Ya gue bisa bilang si Timeless 82V2 ini bagus tapi kemahalan, karena ada yang lebih bagus atau ada yang sama bagusnya tapi harganya lebih murah. Kita lanjut ke keyboard selanjutnya, yaitu PAW 65 ya dari Chilkey. Ini keyboard 65% aluminium yang punya desain tematik, dan tematiknya itu kucing ya. Jadi basically PAW 65 ini keyboard buat kalian yang emang pecinta kucing atau cat lovers atau yang punya peliharaan kucing kayak gua gitu. Dan ya ini keyboardnya gemes banget sih. Dan sebenarnya gak banyak ya yang bisa dibilang dari PAW 65 ini. Dia itu keyboard aluminium yang punya desain tematik kucing, tapi harganya murah banget cuy. Dia di bawah sejuta seingat gue. Terakhir gue lihat itu dia harganya ada di 800 ribuan. Dan untuk sebuah keyboard aluminium yang punya desain tematik itu menurut gue murah banget sih. Walaupun mungkin dia punya beberapa kekurangan di mana mungkin dia belum kompatibel sama QMK ataupun VIA gitu ya. Cuman gue rasa untuk harga 800 ribu keyboard aluminium yang secara paket pembelian juga cukup lengkap, ada desain tematiknya dan gak boring gitu aja gitu ya, gue rasa PAW 65 ini layak untuk masuk ke tier must buy sih. Jadi dia itu unik dan harusnya mungkin bisa masuk ke tier unik. Tapi gue rasa dengan harga dia dan apa yang bisa kita dapetin dari harga 800 ribuan itu, si PAW 65 ini kalau menurut gue lebih layak masuk ke must buy daripada ke tier unik doang. Karena dia nggak cuma unik aja, dia murah dan bagus juga gitu. Dan secara typing feel dan akustik juga udah bagus banget gitu. Untuk harga 800 ribu keyboard aluminium yang nggak kopong gitu kan, must buy lah si PAW 65 ini. Oke, kita lanjut ke keyboard selanjutnya, yaitu Pressplay Apollo 61 Lite ya. Jadi keyboard ini tuh sebenarnya agak susah untuk gue nilai, karena yang pertama dia itu nggak punya saingan. Dan yang kedua dia itu posisinya sebenarnya nanggung, karena untuk sebuah keyboard plastik yang harganya ya let's say price tag-nya di 500 sampai 600 ribuan, udah bisa QMK ataupun VIA juga. Apa cuma VIA doang ya? Kalau nggak salah VIA doang deh. Tapi ya udah bisa VIA gitu. Cuman belum wireless, itu gue rasa nanggung banget gitu. Karena sejatinya keyboard 60% itu kan kita pakai karena dia itu space saving banget dan sangat amat portable, gampang buat dipindah kemana-mana dan gampang buat dibawa kemana-mana juga. Cuman sayangnya dia itu masih harus pakai kabel gitu, dan itu gue sebenarnya agak kesel. Walaupun dia masuk ke personal collection gue gitu ya, karena ya gue butuh keyboard 60% untuk ngelengkapin koleksi gue, dan ya itu satu-satunya keyboard 60% yang gue review di tahun ini yang mechanical keyboard gitu ya. Cuman ya itu sih masih wired gitu. Jadi gue sebenarnya agak bingung mau taruh dia di tier apa, karena dia masuk must buy enggak, masuk kemahalan juga enggak, masuk ke B aja juga enggak. Karena sebenarnya keyboardnya bagus, secara form factor bagus, akustik bagus, typing feel enak, layout juga oke kalau misalnya buat gaming. Udah VIA kompatibel juga, cuman gak wireless itu loh. Itu sebenarnya gue sebel banget dan gue bingung gitu masukin dia ke tier apa gitu. Jadi mungkin paling cocok itu masuk ke bagus, tapi ada yang lebih bagus sih, karena dia itu ada di posisi nanggung. Dan sebenarnya keyboard yang lebih bagusnya ini sampai sekarang kalau menurut gue belum ada gitu untuk yang selevel sama dia gitu ya. Jadi mungkin aja nanti kedepannya bakal ada, entah Pressplay bikin Apollo 61 Lite versi wireless gitu, atau brand lain yang bikin kayak begitu juga tapi versi wireless yang bisa VIA juga gitu ya. Cuman untuk sekarang gue nggak bisa terlalu rekomendasiin dia sebagai must buy, tapi nggak bisa ngejelekin dia juga sih, karena emang sebenarnya keyboardnya bagus, cuman kurang wirelessnya aja gitu. Jadi kayak aduh susah sih. Ya udahlah, kita lanjut aja ke keyboard selanjutnya ya. Di sini ada Rexus Daiva D87. Ini keyboard TKL wireless dari Rexus yang bisa dibilang keyboard budget di harga 500 sampai 600 ribuan. Cuman gue cek terakhir kali kemarin tuh stoknya udah cukup goib ya, udah tinggal ada di reseller doang gitu. Dari Rexusnya kayak udah nggak ada gitu.
Dan memang untuk sekarang gue nggak bisa bilang si Daiwa D87 ini bagus untuk dibeli gitu. Jadi ya nggak banyak yang bisa dibilang, dia cuma menang di wireless dan layout TKL aja gitu. Jadi walaupun gue suka banget layout TKL, gue nggak bisa terlalu bias ke dia karena dia nggak punya fitur apa-apa selain wireless itu aja gitu. Jadi untuk harganya dan untuk waktu sekarang ini di akhir tahun 2024 ini, gue ngerasa si D87 ini atau Rexus Daiwa D87 ini nggak perlu dibeli sih, karena masih banyak banget opsi lain yang jauh lebih bagus untuk kalian spend duit kalian gitu. Oke, kita lanjut ke keyboard selanjutnya, yaitu Ryunix XO723. Nah, si Ryunix XO723 ini tuh sebenarnya bisa dibilang keyboard 65% yang cukup bagus secara premis gitu ya, karena dia punya macro button dedicated di bagian kirinya yang bisa kalian mapping langsung untuk jadi makro atau jadi tombol tambahan gitu buat main game atau buat produktivitas, misalnya buat ngedit gitu kan. Cuman pada saat rilis dia itu harganya agak ketinggian, terus dia belum kompatibel sama QMK ataupun VIA, terus secara bagian internal juga dia dampening medianya masih kurang bagus gitu kan, masih agak ketinggalan zaman. Dan walaupun premisnya bagus gitu ya, layoutnya juga menarik gitu, cuman gua rasa si Ryunix XO723 ini masih belum punya faktor-faktor atau elemen-elemen yang membuat dia itu lebih layak dibeli dari keyboard-keyboard lain yang ada di pasar sekarang gitu. Jadi sebenarnya dia nggak jelek, dia bukan keyboard yang jelek, tapi dia bukan keyboard yang bagus juga. Dan memang trade brand lokal itu kadang-kadang kalau misalnya keyboardnya agak nggak laku gitu ya, itu lama-lama bakal turun harga. Jadi gue yakin si Ryunix XO723 ini lama-lama bakal turun harga gitu ya. Cuman tetap aja gue nggak bisa nilai dia sebagai keyboard yang bagus, tapi nggak bisa nilai dia juga sebagai keyboard yang jelek. Jadi gue akan taruh dia di B aja. Karena memang dia menurut gue keyboardnya biasa aja sih, nggak terlalu bagus tapi nggak jelek juga, nggak banyak sih yang bisa dibanggain dari si XO723 ini. Jadi ya mungkin next time Ryunix bisa belajar dan bikin keyboard yang lebih bagus lagi sih. Oke, kita lanjut ke keyboard selanjutnya ya. Dan di sini ada Tecware Spectre 75 yang belum lama gue review kemarin. Dan gue rasa si Spectre 75 ini bakal jadi salah satu keyboard yang bakal masuk ke tier yang di atasnya si Aula F75. Karena menurut gue pribadi, Spectre 75 ini adalah salah satu keyboard dari tier list ini yang bisa dibilang lebih bagus sebagai 75% dari Aula F75. Dia punya layar TFT LCD, di mana layarnya itu nggak cuma layar kosmetik aja, tapi bisa buat jadi control center juga gitu kan. Secara dampening media juga udah bagus banget, build quality bagus banget, untuk ngebongkarnya pakai baut gitu kan, nggak pakai pry tool. Typing feel lumayan enak gitu kan, secara akustik juga cukup enak, walaupun mungkin secara akustik itu lebih banyak orang yang suka si Aula F75 ketimbang si Spectre 75 ya, karena si Spectre 75 ini lebih ke ya bisa dibilang agak clacky biasa gitu ya. Cuman secara fitur, secara typing feel gitu, gue rasa si Spectre 75 ini lebih bagus sedikit dibanding si Aula F75. Cuman memang sayangnya Spectre 75 ini belum kompatibel juga sama QMK ataupun VIA. Jadi sebenarnya nggak terlalu jauh gitu lebih bagusnya daripada si Aula F75. Dan sebenarnya pun kalau misalnya di head to head sama Aula F75, Tecware Spectre 75 ini ya pros and cons-nya banyak gitu sama Aula F75. Jadi masih bisa dibilang ada orang yang akan lebih condong ke Spectre 75, ada orang yang akan lebih condong ke Aula F75 gitu. Jadi ya susah juga kalau misalnya masukin dia ke tier yang bagus banget gitu. Tapi sebenarnya kalau misalnya ditanya gitu ya, kalau gue ditanya mending beli Spectre 75 atau Aula F75, gue akan lebih rekomendasiin Spectre 75. Tapi masih ada yang lebih bagus lagi dari si Aula F75 sama si Spectre 75 ini. Jadi gue akan taruh dia di bagus, tapi ada yang lebih bagus. Oke, kita lanjut ke keyboard selanjutnya. Di sini ada Bridge 75 ya, salah satu keyboard yang masuk ke koleksi personal atau koleksi keyboard gue di tahun ini ya. Dan gue nggak perlu bilang banyak atau gue nggak perlu jelasin banyak soal si Bridge 75 ini. Dia itu keyboard aluminium 75% yang desainnya udah bagus banget, udah ala custom keyboard mewah banget ya. Terus untuk bongkarnya juga nggak perlu repot karena dia pakai ball catch structure ya. Terus abis itu dia udah kompatibel sama QMK atau VIA. Dia udah triple mode connection, secara akustik bagus, secara typing feel enak, dan harganya cuma 1,5 juta anjir. Gila, Bridge 75 ini sangat amat merusak konsepsi gua terhadap mechanical keyboard aluminium yang udah sebagus ini gitu. Karena anjir men, Bridge 75
full build 1,5 juta dengan segala yang kita dapetin. Nggak banyak yang perlu cincong sih, langsung masuk ke Mas Bay. Karena kalau misalnya kalian nyari keyboard 75% dan kalian punya duit 1,5 juta, gue nggak akan bisa rekomendasiin keyboard apa-apa lagi selain Breeze 75. Ini bener-bener salah satu best keyboard yang pernah gue punya sih. Dan gue bahkan bisa bilang Breeze 75 ini lebih bagus daripada custom keyboard yang pernah gue punya di masa lalu gitu. Kayak waktu itu gue pernah punya Tiger 80 yang dari KB Defense. Bagusan si Breeze 75 ini dengan harga cuma 1/3 doang, anjir, gila emang. Oke, kita lanjut aja ya ke keyboard selanjutnya ya. Di sini ada Tecware Spectre 96. Jadi dia itu keyboard full size yang udah wireless triple mode connection, dan basically sebenarnya keyboard yang sama persis sama yang Tecware Spectre 75, cuma beda di layout aja. Nah, tapi yang membedakan si Spectre 96 ini ketimbang si Spectre 75 itu, dia punya layout yang lebih bisa dibilang banyak dibutuhkan oleh orang-orang yang lebih banyak kerja di finance gitu, yang butuh numpad. Dan secara saingan juga sebenarnya dia nggak ada gitu untuk layout full size yang udah ada layar TFT LCD-nya, punya typing feel yang enak juga gitu kan, build quality bagus juga, udah setara kayak Leopold dan Epo Maker gitu ya secara build quality. Jadi gue bisa bilang si Spectre 96 ini bisa dibilang salah satu keyboard full size yang paling worth it untuk kalian beli sekarang sih. Terutama di harga 800 ribuan, walaupun memang dia itu belum kompatibel sama QMK ataupun VIA. Tapi selain itu fiturnya udah lengkap banget, dan gue bisa sangat amat rekomendasiin Spectre 96 ini buat kalian yang lagi nyari keyboard full size dan punya budget di 800 ribuan sampai 900 ribuan. Karena ya under 1 juta itu masih bisa dibilang keyboard yang cukup murah sih. Jadi gue akan masukin si Tecware Spectre 96 ini ke Mas Bay untuk sebuah keyboard full size. Oke, kita lanjut ke keyboard selanjutnya, which is Vortex Series GT65 Beyond ya. Sebuah keyboard 65% dari Vortex Series yang belum lama ini gue review. Dia itu keyboard yang paling recent yang gue review kemarin ya. Dan lagi-lagi menurut gue si GT65 Beyond ini ada di posisi yang mirip-mirip sama si Pressplay Apollo 61 Lite. Sebenarnya nggak terlalu mirip sih, karena GT65 Beyond ini untuk harga 500 ribuan dia udah triple mode connection, udah gasket mount, terus damping media udah lengkap, ada daughterboardnya, PCB-nya flex cut. Sebenarnya udah sangat amat bagus sih untuk sebuah keyboard 500 ribuan. Cuman gua rasa kalau misalnya ditweak dikit si GT65 Beyond ini, harganya taruh let's say misalnya di 650 ribu, tapi bisa QMK ataupun VIA gitu, itu gua rasa akan lebih perfect lagi sih. Cuman ya nggak apa-apa, mereka ngincernya di harga 500 ribuan dan memutuskan untuk mengorbankan QMK ataupun VIA itu ya. Jadi ya agak disayangkan, cuman tetap aja untuk harga 500 ribuan untuk dapetin keyboard dengan triple mode connection dengan form factor sebagus ini gitu ya di harganya, gua rasa susah sih untuk nggak taruh si GT65 Beyond ini di tier Mas Bay, karena memang di harga segitu dia itu literally nggak ada saingannya sih. Jadi ya mantap sih Vortex Series. Cuman ya itu tadi, menurut gua kalau misalnya harganya nggak apa-apa dimahalin dikit 650 ribu tapi bisa VIA, aduh itu wah, chef's kiss banget itu. Cuman ya nggak apa-apa, mereka pengennya di 500 ribuan, so be it. Nah, kita lanjut ke keyboard selanjutnya, which is keyboard dari Vortex Series lagi ya. Cuman ini yang Vortex Series NS75. Nah, ini dia keyboard yang menurut gua lebih bagus daripada Aula F75 ataupun Tecware Spectre 75. Kenapa? Simpel aja, karena dia udah kompatibel sama VIA, dan itu satu hal yang gak bisa didebatin sih kalau menurut gue, karena gue udah banyak banget nge-review keyboard dan gue udah males banget kalau misalnya harus installin software satu-satu. Jadi kalau misalnya ada keyboard yang bisa langsung satu software for all aja, which is VIA ini, itu udah gue langsung taruh di tier yang tinggi gitu, udah masuk ke penilaian yang tinggi buat gua. Dan sebenarnya NS75 ini juga nggak cuma menang di QMK atau VIA-nya itu aja sih, karena secara layout menurut gua dia lebih bagus, secara akustik juga bisa nyaingin si Aula F75, dampening media lengkap, build quality juga cukup oke gitu kan, walaupun memang secara build quality agak sedikit kalah dibanding Aula F75 dan terutama Spectre 75 ya, karena waktu itu gua sempet matahin switch koneksi NS75 gua. Cuman tetap aja untuk harganya ya, untuk di price range-nya si NS75 dan di Aula F75 dan si Spectre 75 ini, gua rasa NS75 itu keyboard 75% yang paling worth it untuk dibeli dari ketiga keyboard itu. Jadi gua akan taruh si NS75 ini di must buy sih. Kalau misalnya masih ada stoknya, gua saranin kalian beli sekarang sih, karena gue yakin bentar lagi goib.
Dan ya prediksi gue memang dari awal gue review keyboard ini bakal goib sih, karena ini keyboard emang sebagus itu. Oke, kita lanjut ke keyboard selanjutnya, which is salah satu keyboard yang ada di koleksi pribadi gue juga, yaitu Waycraft Record. Dan kali ini tuh yang versi V2-nya yang udah wireless ya, cuman sebenarnya sama aja. Dan gue bisa bilang si Waycraft Record ini gampang banget masuk ke tier must buy. Kenapa? Karena dia itu keyboard yang basically bisa dibilang clone-nya dari OLED Spring. Jadi dia itu keyboard Alice 65% ya. Apa 60% sih dia masuknya? Kayaknya 65% deh. Iya kan ada arrow keys-nya. Ya, jadi dia itu keyboard Alice 65% yang udah aluminium, bisa kompatibel sama QMK ataupun VIA juga gitu kan. Dan gue secara pribadi emang suka banget sama layout Alice ini, dan secara harga juga nggak ada yang nyaingin gitu. Apalagi yang V1-nya ya, karena yang V1-nya itu barebone-nya di bawah juta cuy. 800.000 doang kalau nggak salah waktu itu gue inget-inget ya. Apalah 900.000 gitu pokoknya. Intinya tuh Waycraft Record ini worth it banget untuk sebuah keyboard Alice yang udah bagus banget, dan levelnya itu udah selevel sama custom keyboard yang harganya 3-4 juta ke atas gitu. Walaupun memang sebenarnya si Waycraft Record ini bisa dibilang clone plek-ketiplek banget sama OLED Spring, cuman ya untuk khalayak umum, kalau misalnya ada opsi yang lebih affordable dengan fitur yang sama gitu dan nggak dibikin overprice gitu, gue rasa Waycraft Record ini ya masuk ke must buy juga sih. Dan gue pun pribadi emang suka banget sama si Waycraft Record ini, dan sampai sekarang masih awet kok. Jadi secara longevity tuh bisa dibilang cukup oke juga si Waycraft Record ini. Oke, kita lanjut ke keyboard selanjutnya, yaitu Waycraft Stars 80 atau Stars 80 ya. Dan ini juga salah satu keyboard yang masuk ke personal collection gue sebagai keyboard TKL. Dan dia itu ya keyboard TKL aluminium yang punya desain yang keren banget. Dia weightnya juga keren banget. Terus secara PCB juga udah flex cut, mounting sistemnya pakai lift spring gasket mount gitu kan. Jadi kayak sebenarnya ini keyboard udah bagus banget. Barebone-nya 1,2 juta ya kalau nggak salah, untuk sebuah keyboard aluminium TKL yang emang secara looks dan secara desain udah bagus banget. Ya jadi nggak susah sih sebenarnya untuk masukin si Stars 80 ini ke tier must buy gitu, kalau misalnya kalian pecinta keyboard TKL kayak gua. Cuman si Stars 80 ini punya kekurangan ternyata yang gue udah rasain sendiri gitu ya, dimana dia itu baterainya ternyata boros banget cuy. Gue nggak tahu dia baterainya boros karena apa, gue nggak tahu PCB-nya optimization-nya kayak apa gitu ya, untuk pakai baterai segitu gedenya bisa habis cuma 2-3 hari doang habis gitu ya. Tapi sebenarnya itu hal yang nggak terlalu signifikan ya, karena kalau buat gue pribadi kan gue taruh keyboard gue itu di setup gue doang, dan selalu ada kabel yang ready untuk ngecas gitu ya. Jadi nggak jadi masalah besar, nggak bikin keyboardnya rusak juga. Cuman itu sih kekurangan dari si Stars 80 ini, mungkin jadi catatan juga atau pertimbangan juga buat kalian yang lagi pengen beli si Stars 80 ini. Cuman tetap aja untuk harganya dan apa yang kita dapat dari harganya secara desain, form factor, dan fiturnya aja sih udah QMK VIA compatible juga. Jadi di harganya gue rasa ini must buy banget kalau misalnya kalian lagi nyari keyboard TKL aluminium yang harganya 1 jutaan doang gitu. Oke, kita lanjut ke keyboard selanjutnya, yaitu Yunzi B75 Pro. Jadi si Yunzi B75 Pro ini bisa dibilang keyboard 75% yang secara premis tuh mirip-mirip sama si Aula F75 sama si Vortex Series NS75. Cuman memang Yunzi B75 Pro ini punya kekurangan di mana dia itu harganya kemahalan. Harga dia itu ada di 1 jutaan lebih, kalau nggak salah 1,2 pas 1,3 gitu ya. Jadi sebenarnya nggak banyak yang bisa dibilang dari si B75 Pro-nya Yunzi ini ya, karena dia basically hampir sama persis sama si Aula F75 secara form factor, cuma beda di layout dikit aja dan beda di dampening media dikit aja, tapi sebenarnya bisa dibilang hampir sama lah. Tapi ya harganya mahal banget, jadi gua akan taruh di bagus tapi kemahalan. Dan untuk keyboard yang selanjutnya, which is Yunzi YZ87 ini juga sama si B75 Pro. Dia itu keyboard TKL yang cukup bagus secara fitur, secara form factor, secara desain juga menarik. Cuman belum kompatibel sama QMK ataupun VIA, tapi harganya juga 1 jutaan lebih sebagai keyboard plastik. Jadi gue akan taruh dia di tier yang sama, bagus tapi kemahalan karena mahal banget. Apalagi kalau misalnya di Yunzi Indonesia belum ada stoknya, jadi kalian harus beli langsung dari mainland China. Kena pajak, kena shipping, mahal. Kita lanjut ke keyboard selanjutnya ya. Di sini kita mulai masuk ke
dinastinya Epo Maker nih, karena sisanya tinggal keyboard Epo Maker sama satu keyboard I Love B doang ya. Di sini ada Epo Maker Brick 87. Ini premisnya menarik banget, keyboard TKL yang secara desain itu cater ke orang-orang yang suka Lego gitu. Jadi di atasnya itu dikasih tempat atau dedicated space buat orang naruh Lego minifigure, buat naruh Lego apa gitu ya, buat naruh Lego lah basically. Dan secara desain juga menarik banget karena dia bagian F-row-nya naik gitu. Terus ada di bagian bawahnya ada slider buat volume sama apa satu lagi, brightness ya kalau nggak salah. Gue agak lupa sih soalnya keyboardnya udah gue jual. Cuman itu cukup menarik ya sebagai premis sebuah keyboard yang tematik banget, dan bahkan gue bisa bilang dia itu lebih tematik dari semua keyboard yang ada di tier list ini, karena bener-bener dia itu nggak tanggung-tanggung gitu bikin keyboardnya. Dia bener-bener cater ke orang-orang yang suka Lego gitu, cater ke tema Lego banget, sampai dibikin keyboardnya bisa ditaruhin Lego gitu. Jadi gue akan taruh si Brick 87 ini di tier unik, karena dia itu emang unik ya, unik gimmicknya, bagus. Tapi ya harganya agak mahal, harus impor langsung juga dari mainland, jadi kayak mahal sih, tapi unik. Nggak kebanyakan gimmick sih menurut gue, dia unik karena emang caternya tuh ke spesifik orang, spesifik banget gitu. Jadi ya bagus. Oke, kita lanjut ke keyboard selanjutnya, yaitu Epo Maker Galaxy 70. Nah, Epo Maker Galaxy 70 ini sebenarnya menarik karena dia itu punya potensi untuk menjadi keyboard viral ya, karena dia karena kalau misalnya kalian lihat di FYP TikTok atau di YouTube gitu, itu viral banget keyboard yang suaranya creamy gitu kan, creamy yang kluk gitu, creamy lah pokoknya. Cuman Galaxy 70 ini agak apa ya, bisa dibilang aneh penempatannya sih, karena dia itu keyboard aluminium yang sebenarnya nggak punya apa ya, nggak punya desain yang terlalu gimana banget, bener-bener cuma ngandelin kualitas aluminiumnya aja dan dampening medianya dan PCB-nya dan plate-nya untuk menciptakan sound profile yang segimana rupa creamy-nya itu ya. Cuman memang kalau misalnya dibandingin sama keyboard yang ada di tier list ini, Galaxy 70 ini bener-bener menangnya cuma di sound profile aja kalau menurut gua gitu. Jadi gua akan taruh dia di kebanyakan gimmick sih, karena gimana ya, dia itu nggak bisa dibilang unik, bagus, tapi bagusnya tuh cuma di suaranya aja gitu. Secara typing feel lumayan enak sih, standar ya, gasket mount lah. Cuman apa ya, dia tuh nggak punya hal yang bisa ditonjolin banget selain si sound profile-nya gitu. Dan secara desain aluminiumnya juga gue kurang suka. Layoutnya sih menarik, cuman desain aluminiumnya gue kurang suka. Walaupun dia punya finishing yang beda gitu ya, bukan anodizing, gue lupa finishing apa. Cuman itu menarik. Cuman ya gitu, nggak apa ya, nggak bisa gue taruh sebagai keyboard must buy, nggak bisa gue taruh sebagai keyboard bagus tapi kemahalan, karena menurut gue dia fair aja harganya. Nggak bisa gue taruh di bagus tapi ada yang lebih bagus juga, karena nggak ada keyboard yang mirip-mirip sama dia gitu. Jadi ya susah sih. Jadi ya itu sih menurut gue, suara atau sound profile creamy-nya dia itu gimmick doang untuk bikin video orang viral gitu ya di TikTok atau di mana gitu, karena emang suaranya enak banget sih, gue akuin. Cuman itu bukan hal yang gue cari dari sebuah keyboard gitu. Jadi ya gue akan taruh dia di kebanyakan gimmick. Sorry banget nih Epo Maker, tapi you can do better lah. Nah, kita lanjut ke keyboard selanjutnya ya. Di sini ada Epo Maker RT80. Sebuah keyboard yang bisa dibilang layoutnya 65 atau 70% ya. Jadi dia antara 65 sama 75%. Dan dia itu punya 2 layar cuy. Jadi layarnya ada 2 biji. Ini gak perlu banyak-banyak gue jelasin lah kenapa dia akan gue taruh di tier unik ya. Karena dia unik banget. Dia punya dedicated layar 2 biji. Yang satunya itu layar kosmetik yang bisa buat ngasih lihat jam, waktu, tanggal, baterai gitu, koneksi. Dan yang satunya lagi bisa buat macem-macem gitu. Bahkan bisa di touchscreen juga layarnya gitu. Jadi unik banget sih ini engineering dari si keyboard RT80 ini dari Epo Maker ya. Cuman memang secara build quality, secara typing feel, secara dampening media gitu-gitu ya, akustik itu not the best. Cuman ya dia menang di fitur layar touchscreen-nya ini aja sih. Jadi kayak ya unik sih dari situnya sih. Nggak bisa dibilang gimmick juga, karena layarnya cukup useful juga gitu. Kayak layarnya si Spectre 75. Memang si RT80 ini kekurangannya layarnya itu nggak bisa diprogram ya. Kalau nggak salah dia itu
nggak bisa dibikin kayak custom macro pad gitu sayangnya, walaupun ada potensi untuk dibikin kayak gitu tapi nggak bisa gitu waktu itu gue coba. Jadi ya kekurangan di situ, tapi tetap masih bisa gue bilang unik sih. Nah, kita lanjut ke keyboard selanjutnya ya. Di sini ada Epomaker Shadow X. Epomaker Shadow X ini tuh keyboard yang pada saat gue review itu gue bisa bilang bagus banget sebagai keyboard plastik wireless gitu ya, karena dia build quality-nya bagus banget, typing feel-nya juga enak, akustiknya juga bagus gitu ya, enak didengar gitu. Cuman tahtanya dia itu udah digeser sih menurut gue ya, tahta dia itu udah digeser sama Noir N1X, karena Noir N1X itu punya premis yang mirip-mirip sama si Epomaker Shadow X ini, tapi dia udah kompatibel sama QMK ataupun VIA gitu. Dan Epomaker Shadow X lagi-lagi harus kita impor langsung dari mainland China, jadi harganya juga jadi mahal banget ya, agak ke markup banget gitu karena pajak dan shipping. Tapi dia bagus, cuman kalau nggak salah belum kompatibel sama QMK ataupun VIA juga, jadi kayak nggak bisa dibilang must buy sih. Dia masuk ke bagus tapi kemahalan. Kalau misalnya dia harganya let's say ya 900.000, sejuta gitu ya, dan mungkin tambah shipping 1,1 gitu, itu masih bisa dibilang oke sih, karena keyboard ini punya vibe eksklusif yang nggak dipunyain sama Noir N1X gitu, karena dia layoutnya FRL, itu layout yang keren banget gitu, layout yang cukup populer juga di skena custom keyboard. Layout FRL ini cuman ya itu tadi nggak bisa QMK atau VIA kalau nggak salah, terus knobnya juga cuma buat nyalamatin keyboardnya doang, nggak bisa dipakai buat apa-apa lagi gitu kan. Cuman itu layoutnya keren, FRL TKL, dan secara build quality, kualitas barangnya, form factor bagus, cuman ya kemahalan. Oke, kita lanjut langsung aja nih ke dua keyboard Epomaker. Ada Epomaker Tide 65 sama Tide 75. Ini nggak banyak yang bisa gue bilang, langsung aja gue masukin ke tier B aja. Kenapa? Karena yang pertama mereka mahal, yang kedua walaupun mereka keyboard aluminium tapi aluminiumnya ngebosenin banget. Secara build quality bagus, anodized aluminium, terus kalau nggak salah ada stainless steel weightnya juga. Cuman secara desain boring banget, nggak ada yang terlalu menarik dari dua keyboard ini gitu ya, mau yang 65% atau yang 75%. Jadi gue nggak bisa bilang mereka bagus, tapi nggak jelek juga, karena memang keyboardnya cukup bagus gitu, tapi nggak bisa dibilang lebih bagus dari keyboard-keyboard yang ada di tier atasnya mereka gitu. Jadi ya gue bilang B aja sih. Dan kita sampai ke keyboard terakhir di tier list ini, yaitu iLoveBee B87. iLoveBee B87 ini bisa gue bilang salah satu atau bahkan keyboard TKL yang paling worth it yang bisa kalian beli sekarang. Kenapa? Karena dia itu basically Aula F75 dalam bentuk TKL. Udah, itu aja. Yang nggak perlu gue jelasin terlalu banyak. Secara akustik enak, typing feel enak banget. Keyboard plastik yang mounting sistemnya udah pakai leaf spring gasket mount cuy. Gokil banget ini. Harganya juga cuma 700 ribuan, dan bahkan gue terakhir lihat di Tokopedia udah nyentuh 600 ribuan gitu ya. Jadi kalau misalnya kalian masih bisa dapetin stoknya si iLoveBee B87 ini dan kalian emang suka keyboard TKL gitu ya, ini keyboard must buy banget gitu. Dan ya emang sebagus itu, dan dia itu juga knobnya bisa diganti sama key biasa. Buat kalian yang gak suka knob kayak gue gitu kan, ganti aja gitu sama key biasa, karena knobnya udah hot swap gitu. Jadi emang si iLoveBee B87 ini bagus banget. Cuman emang sayangnya dia belum kompatibel sama QMK ataupun VIA. Tapi terlepas itu, dengan harganya yang cuma 600 ribu sampai 700 ribuan, gue bisa bilang dia easily must buy sebagai keyboard TKL. Dan itu dia untuk tier list mechanical keyboard gue di tahun 2024. Dan ada satu hal lagi yang mau gue kasih tahu ke kalian, dan itu adalah tier paling atas ya, personal favorite gue. Memang di video koleksi keyboard gue tahun 2024 kemarin itu gue bilang kalau keyboard favorit gue itu Wacom Stars 80. Jadi secara logis harusnya si Stars 80 ini masuk ke tier personal favorite dong. Tapi gue akan nobatkan tier personal favorite ini bukan buat personal favorite gue pribadi banget, tapi lebih ke ini tuh personal favorite karena keyboard ini tuh perfect banget di segala aspek menurut gue ya, di harganya gitu ya, dan sangat amat bisa gue rekomendasikan ke semua orang yang nanyain ke gue kalau misalnya mau beli keyboard dengan budget 1 jutaan tuh beli keyboard apa gitu. Dan keyboard itu bukan Stars 80, tapi keyboard itu adalah Bridge 75. Bridge 75 ini sangat amat melampaui ekspektasi gue. Dia itu basically keyboard yang gue idam-idamkan dari awal gue main custom keyboard gitu. Jadi waktu itu gue ngeliatin kayak misalnya
TJR Tomo atau Mod Sonnet gitu kan. Terus apalagi pokoknya keyboard 75% yang elegan banget di sana, yang keren banget. Itu gue impi-impikan dan gue bisa dapetin di Bridge 75 ini dengan harga 1,5 juta doang cuy. Gokil banget keyboard ini. Dan sebagai keyboard pre-built, dia juga bisa dibilang custom keyboard berkedok keyboard pre-built, karena dia bisa gampang banget di customize, gampang banget dimodif karena dibongkarnya gampang, hot swap PCB, flex cut segala macam itu kompatibel sama QMK dan VIA. Harganya 1,5 juta. Udah, itu udah nggak perlu yakinin lagi gitu buat kalian semua, karena itu udah bagus banget keyboardnya di harga 1,5 juta gitu. Jadi ya Bridge 75 jadi personal favorite keyboard gue di tahun 2024 ini. Bahkan ngalahin Wake Up Stars 80 karena emang sebagus itu, bejir. Oke, jadi itu dia untuk tier list mechanical keyboard gue di tahun 2024 ini ya. Dan sekaligus juga jadi video terakhir gue di tahun ini. Dan kita bakal ketemu lagi setelah tahun baru nanti. Jadi gue sekalian aja ngucapin selamat tahun baru buat kalian semua. Semoga di tahun 2025 nanti hidup kita semua, pekerjaan kita semua dibeli rezeki yang lebih banyak gitu kan. Hidup lebih lancar, yang mau dapat jodoh dikasih jodoh gitu kan, yang mau dapat kerja dikasih lowongan gitu. Pokoknya semoga hidup kita semua di tahun 2025 itu jadi lebih baik dan lebih lancar lagi. Amin. Semoga video ini bermanfaat buat kalian semua, dan semoga seenggaknya salah satu dari kalian itu bisa keracunan dan beli salah satu keyboard dari tier list gue ini ya. Dan sekali lagi gue ingetin, kalau misalnya kalian pengen beli keyboard dari tier list gue ini, tolong research lebih dalam dulu lagi, nonton video reviewnya masing-masing gitu kan, dan ya lebih yakin diri sendiri lagi lah. Kalau misalnya kalian suka videonya, silahkan like dan kasih tahu ke teman-teman kalian. Dan kalau misalnya kalian nggak suka videonya, silahkan kasih tahu ke gue. Jangan lupa untuk subscribe supaya kalian nggak kelewatan video gue yang selanjutnya. Dan jangan lupa juga untuk follow semua sosial media gue yang udah gue taruh di deskripsi di bawah. Itu aja untuk videonya. Sekali lagi thank you banget yang udah nonton dari awal sampai akhir. It's been your boy Tommy, and as always, peace out. Kita ketemu lagi di tahun depan.